lapsed! Tänase tunni teemaks on samblikud. Kas sina teadsid, et samblad ja samblikud on tegelikult erinevad? Tänases videos sa saad teada, mis on samblal ja samblikul erinevat. Ja me keskendume samblikule ning saame ka teada, miks on see meie jaoks väga-väga kasulik. Sammaltaimed ehk samblikud ja samblad on nime ja välimuse poolest küllaltki sarnased, kuid tegelikult on nad väga erinevad. Samblad on väga väikese kasvulised taimed. Samblikud aga see vastu on hoopis seened, mis elavad koos väga väikeste vetikatega. Kuna samblik koosneb seenest ja vetikast, siis on nad üksteisele väga kasvulikud. Seen ise endale lihtsalt niisama toitu ei saa teha, millest elada. Ja sellepärast ta võttiski endale kaaslaseks vetika. Vetikas toodab seenele vajalike toitaineid. Ning seen omakorda kaitseb vetikat karmide keskkonna tingimuste ees. Ja nii on neil koos palju kergem elada, sest nad on üksteisele väga kasulikud. Kuna samblik on oma kasvult väikene, siis kasvab ta ka küllaltki aeglaselt. Kõige aeglasemini kasvab meil kooriksamblik, mis kasvab terve aasta jooksul ainult 0,5 millimeetrit. Tuleta meelde, kui pisikene millimeeter ja mõtle, kui kaua kasvab üks samblik. Kuna ta elab nii kaua, siis on teadlased välja töötanud nipi, kuidas nad saavad mõõta mingite esemete vanust, mille peal samblik kasvab. Samblikul on vaja natukene niisket keskkonda, kus kasvada, näiteks puukoor või kivid või muud esemed, mis õues on. Samblikud elavad sadu kuni tuhandeid aastaid. Ja sellepärast on teadlased leiutanud sellise viisi, et nad saavad nende esemete vanust mõõta sambliku abil. Näiteks on lihavõtte saare kujude vanus määratud just samblike mõõtmise abil. Samblikul on ka metsaelustikus oluline roll. Mõned selgrootud ja putukad elavad näiteks sambliku sees. Samuti kasutavad linnud neid pesamaterjaliks. Veel on samblikud kasutatud lõhnaõlide valmistamisel. Ka Eestis leiduvaid samblike saab selle tarbeks ära kasutada. See annab lõhnadele baasnoodi ning aitab neil kauem nahal püsida. Samblike kasutatakse ka kunstis ära. Nendega saab teha erinevaid kompositsioone ja arhitektid kasutavad samblikuid selleks, et makettidel puid teha. Juba ammusel ajal kasutati sambliku selleks, et värvida lõnga ning siidi. Kõiki samblike sai kasutada erinevate värvide tegemiseks ning see oli väga populaarne. Seda tehakse ka tänapäeval. Paljudes kultuurides üle terve maailma on sambliku kasutatud ka toiduna. Seda siis lihtsalt süües või näiteks leiva sisse pannes. Nii sai vältida suuremat nälga. Aga veel suurem kasu inimesele sambliku näol on see, et tal on väga head ravivad toimed. Näiteks raviti sellega köha ning seede probleeme. Rääkisin teile väga erinevatest viisidest, kuidas sambliku saab kasutada. Tänases katses aga valisin ma välja selle, et me hakkame lõnga värvima sambliku abil. Selleks on sul vaja potti koos veega, sambliku ning lõnga. Mina olen valinud välja pudrasambliku, millega saab hõlpsasti lõnga värvida. Nüüd selleks, et meil oleks vähem segadust potis, oleme võtnud siia ühe marli ning ma asetan selle sambliku siia marli tüki sisse ja rullin kinni. Kui sul marlit või sidet ei ole, siis võid sa ka niisama selle sambliku sinna potti valada. Siis võtame oma poti, asetame sambliku tombu siia sisse ning lisame lõnga. Nüüd keedame seda vaiksel tulel kuskil 1 kuni 3 tundi ning vaatame, mis on pärast lõngaga juhtunud. Mina keetsin lõnga juba 3 tundi ning nüüd ma näitan, millist värvi läks see villane lõng. Vaata lähedalt. Nagu sa näed, siis lõng omandas sellise ilusa kuldkollase värvi. Kasutades erinevaid samblike, saab ka väga palju muid erinevaid värve. Näiteks hall, punane,
lilla ja nii edasi. Nüüd proovige sina keeta samblikku ja lõnga ja vaata, millist värvi tuleb sinu lõng.